dali. New Year na, New Year. Happy New Year. Kiss na ako, kiss. Ayos. Naka-apply na yan. Ayos, halika dito, dali, halika. Happy New Year na. Happy New Year. Halika, Happy New Year na, Happy New Year. Happy New Year na, Happy New Year. Nakatulog na doon. Happy New Year! Countdown na, 5 minutes na lang. Lalabas natin si Jairus. Jairus, tignan mo naman. Si Daddy at si Mami. Oh, Happy New Year na. Oh, tulog. Uy, gising. Uy. Uy, gising. Happy New Year 2024. Halika, labas tayo. Dali, videoan mo kami. Hawakan mo. Hawakan mo lang. Harap ko si Jairus. Halika dito, halika dito. Dali, halika dito. Yan. Halika, dali. Yehey! Tatalon tayo, ha? Tatalon ka din, ha? Yan. Dito ako dito. Wow! Alay ka, alay. Alay. Oh. Alay. Alay, alay. Yawa ka mo. Happy New Year! John, anong oras na? Wala pa, no? 4 minutes. 4 minutes pa. Ayun, Jairus, ayun. Ayun. Wow! Yehey! Happy New
pawisa na ako. Woo, Happy New Year! Si Gencho, si Ate Silene, tignan mo. Si Ate Silene, no? Ay, nakakapit sa akin, Ate Silene, no? Wow! Happy New Year! New Year, pre! Happy New Year! Jairus, oh. Jairus, oh, tingnan mo. Kuya Vincent. Ano? Oh. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Wow! Oh, ayun Jairus, ayun si Mami. Wow! Ganda! Wow! Yay! Ganda, oh. Wow! Galing! Oh. Yan pa. Ayun. Fireworks tawag dyan, fireworks. Ayun, oh. Wow! Ganda, no? Mami, oh. Oh. Alay. Align kayo. Align kayo ni Tito. Tito, align daw kayo. Align. Wow. Align daw kayo, align. Align daw. Pa. Align. Wow. Yun, papa ko yun. Kuya ko, dalawa kong kuya. Yeah. Anong oras na, Mi? 12 to 3 na. Oo, matatapos na. Matatapos na. Konti pa lang, ah. Sana iba. Pinali ang mga yan, di ba? Pinali. Tatawag na yung mga Lalabasan yan. mo na yung mga ano niyan. Tatawag na yung mga yan. Oo. Ayun, ang ganda, Jairus, oh. Wow! Ganda, no? Halika. Kiss tayo, kiss natin, Jairus. 2024, Happy New Year. Happy New Year! Ayan na. Wow! Wow! Ganda, Jairus, oh. Napatay pang picture pagkatan. Oo nga, no? Sige, mamaya. Picture tayo. Teka lang. Saglit lang.